Zdravo. Evo nešto zanimljivo. Zašto tržište uvijek nagradi strpljenje? Strpljenje je najpodcijenjenija, najpogrešnije shvaćena i najrjeđe primijenjena vrlina u svijetu investiranja. Ljudi ulaze na tržište tražeći brzinu, rezultat, pump, eksploziju, trenutni napredak, instant potvrdu da su bili u pravu. Ulaze očekujući da će svaki potez dati nagradu odmah, kao da tržište funkcionira po principu instant kafe. Ali tržište ne nagrađuje brzinu, ne nagrađuje nervozu, ne nagrađuje impuls. Tržište nagrađuje samo jednu stvar – strpljenje. Na prvi pogled djeluje paradoksalno da upravo u najbržem financijskom ekosistemu na svijetu, kriptu, uspljavaju najsporiji. Ali to je istina koja se ponavlja u svakom ciklusu, u svakoj fazi, u svakoj tržišnoj generaciji. Dok većina juri kratkoročne skokove, oni koji čekaju, posmatraju i akumuliraju, tiho grade stvarno bogatstvo. Strpljenje je strategija koja djeluje protiv instinkta, ali u skladu sa tržišnom logikom. Prvi razlog zašto tržište nagrađuje strpljenje jeste cikličnost. Tržište ni u kriptu, ni u akcijama, ni u obveznicama ne raste linearno. Rast dolazi u talasima. Postoje faze akumulacije, rasta, euforije, pada i stagnacije. Ko je nestrpljiv želi rast odmah i osjeća se iznevjereno ako ga nema. Ko je strpljiv zna da rast